Wystawa dostosowana jest do obecnej sytuacji panującej w kraju. Można podziwiać ją o każdej porze dnia i nocy, ponieważ znajduje się w plenerze po zewnętrznej części muru okalającego Archiwum Państwowe w Koszalinie. Opracowane materiały to domowe zbiory dokumentów i zdjęć, które gromadzone były przez wiele pokoleń. Dzięki tym planszom poznamy 11 historii z archiwów rodzinnych mieszkańców Koszalina i okolic. Jest kontynuacją projektu o nazwie Archiwa Rodzinne Niepodległej, projektu ogólnopolskiego, którego inauguracja miała miejsce w ubiegłym roku. W ramach tego projektu stworzyliśmy wystawę pod nazwą Niepodległa historie z rodzinnych archiwów, w ramach której właśnie na planszach prezentujemy wybrane, naszym zdaniem najciekawsze i najcenniejsze materiały archiwalne przekazane przez naszych darczyńców. Dzięki połączeniu narodowej i prywatnej historii możemy poznać chociażby losy Elżbiety Dorożyńskiej z rodziny Zaleskich, która była posiadaczką dóbr ziemskich na polskich Kresach Wschodnich. Na Podoli, Wołyniu w XIX wieku, na przełomie XIX-XX wieku, w okresie rewolucji bolszewickiej w latach 17-21 pozostała ona na swoim dworze, nie opuszczając go, i prowadziła dzienniki. Te dzienniki zostały po wojnie w 25 roku wydane. Ta bardzo zasłużona dla polskiej literatury postać do tej pory właściwie nie była znana ze zdjęć. Jedyne zdjęcia, jakie są zachowane Elżbiety Zaleskiej, znajdują się w naszym archiwum państwowym w Koszalinie i tutaj na wystawie można je zobaczyć. Wciąż można przekazywać swoje prywatne archiwa. Archiwiści państwowi dzielą się również wiedzą i doświadczeniem, jak dbać o rodzinne pamiątki. Stworzyliśmy w naszym archiwum w Koszalinie i w naszych oddziałach zamiejscowych punkty konsultacyjne, w których nasi archiwiści, konserwatorzy służą fachowymi poradami, w jaki sposób dbać o nasze domowe archiwa, żeby przetrwały z nami jak najdłużej. A jeśli komuś sama wystawa nie wystarczy, to można skontaktować się z sekretariatem Archiwum Państwowego w Koszalinie i pobrać katalog opisujący historię z rodzinnych archiwów.